Иван Табунанов Дьохсоҕун оҕолорун үһүс сылын дьарыктыыр. Ол кэмтэн көтүппэккэ сылдьар 11-дээх Ильяна айылҕаттан имигэһин сайыннаран, билигин атаҕын илиитин талбыт илин-кэлин быраҕар. Кыратыгар хараҕыттан уу-хаар баһа-баһа өсөһөн туран сатаабатын сатаабыт кыысчаан билигин хамсаныыларын мичээрдээх оҥорор. Амыстан маннык дьиэ курдук тутарга им выростой, амыстан бэйэм хатыр этим. Ото хорохторун дьиэ курдук стойканы дьиэ курдук атахпын барарбын дьиэ курдук эни үөрэммитим. Сэдэх дьарыктаах Карина Рожина Иван Егоровичка быйыл кэлбит. Үлтүрүйбүт тааска сытар, хотуур устун хаамар, тоһоҕоттон да толлубат Каринаны кыра сааһыттан аҕата Иван Рожин дьарыктаабыт. Онтон билигин манна кэлэрбэр уже атын таастары хайаабыттара, билбэт таастарбын. Онно улахан оҕус гыммыттара. Ол иһин бастаан ыалдьар дьанаабытым, онукам наоборотун үчүгэйбит. Инникитин үрдүбүнэ матасыкылаахтаах, онон дьарыктана сылдьабыт билигин. Ону биһи сразу оҥорбоппут, билигин буллаана туохтуу сылдьабыт. Били спортивнай улахан көлүөһэлээх билиспиэт бар. Ол онон доска ууран бараммыт, ол үрдүнэн ити кыргыттарым бараллар. Хөп, кини өстөгөлө дүөр ыттаҕына, дьэ уол кэнниттэн туох матасыгыл барыахтаах. Оттон түөрт саастаах кырачаан Сайнаараны олус баҕалааҕын уонна сииркэни ис-иһиттэн сэҥээрэрин иһин ийэтэ бу бөлөххө көрдөһөн туран киллэрбит. Сайнаара ый иһигэр сатабыла чочуллан, үөрдэрэ-соһутара элбээбит. Кыргыттар кинини имигэһин сөҕөллөр, оттон кырачаан Сайнаара таастан хотууртан саллар. Тоҕо эчи? Атаххар таас киир. Тэтимнэр бэс ыйыгар тэриллэр сэдэх дьоҕурдаахтар фестивалларыгар уонна алтынньыга Саха сииркэтэ 25 сылынан ыытыллар улахан түһүлгэҕэ бэлэмнэнэллэр. Итиэннэ Кыайыы күнүгэр эмиэ биир соһуччу трюгу көрдөрүөхтэрэ. Биир бэйэм иитиллээччибинэн кыра уоллуун УАЗик микроавтобуһу тиспитинэн соһон көрдөрүөхтээхпит. Оҕолорум дьарыгым диэн туран Чөркөөххө Дьохсоҕоҥҥо сатыы түһэ турар тренер Иван Табунанов бу курдук кыаллыбат, сатаммат суох диэн тосхоллоох, сонун хайысханы сайыннара биһирэтэ сылдьар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.